Morisien realize ki danze nou pe fer fas. Pa res inert. To kone, souvan defwa mo pe trouve tou bann zafer nou kritike, apre tou sakenn al dan so kwin. Li extrememan inportan pou dimoun realize ki pe arive. Mo koumans par amandman de Judicial and Legal Provisions Act. Avek sa lalwa la, pena okenn dout, okenn dout, ki liberte dexpresion de tou bann Morisien, pa zis zournalis, pa zis politisien, tou bann Morisien, liberte menase, liberte dexpresion. E se enn drwa ki garanti par nou Konstitision, bann per fondater, dan Konstitision, ti garanti liberte dexpresion. Avek sertenn provizion, natirelman. Liberte pa ve dir ou kapav pran enn revolver, ou al touy enn dimoun lor sime. Oubien ou dir bizin, me selman, li garanti par Konstitision. Aster la, si ou anvway enn SMS, ou resevwar enn SMS, oubien ou montre enn mesaz kikenn lot, ou kapav, si dimoun la dir, be, linn koz, mo servi so mo, annoyance, humiliation, inconvenience, distress or anxiety, ou riske 10 an prizon. 10 an prizon. Dayer, ou trouve, mo pe dir, li afekte tou dimoun. Trouve la, mo trouv de zournalis, enn dimoun ki fer bann desin, karikatir, pe dir li pa pou fer. Parski li pa le pran risk al 10 an dan prizon. Mo trouv enn lot dimoun ankor ki'nn dir ki li osi li pou aret fer bann karikatir. Deza la, ou pe koumans trouve. E sa bann mo inn servi la. Annoyance, humiliation, distress, inconvenience, anxiety, tousala, li sibzektif. Mwa, mo kapav trouv enn zafer imilie mwa, ou pa trouve, oubien anoy mwa, ou pa trouve. Li sibzektif, sa. E seki pli danzere ankor, avan, le plaignant. Le plaignant ti bizin vinn prouve ki seki finn foste la, inn fer li avek enn lintansion de nwir. Ena enn lintansion par deryer. Isi, non. Pena pou prouv nanye la. Ou nek dir. Savedir ou poste lor Facebook, oubien Twitter, oubien bann lezot media sosial, oubien Facebook, oubien ou partaz li. Gouvernman pa kontan, li pourswiv ou. Pena pou prouv lintansion nanye. Vwala, asize 10 an andan. Sa ki pe fer ek zot la. Zot profesion menase lor sa, hein. Mo espere zot realize zot mem. Me pa zis nou, pa zis zot, tou dimoun. E sertenn sansir, savedir lor Facebook, lor YouTube, lor Twitter, lor tou bann social media e lor internet egalman. Savedir ki pe fer? Pe met tou bann Morisien ki servi sa bann social media la, ki li Facebook, internet, Twitter, et cetera, pe met zot sa risk 10 an de prizon la. Li, mo krwar ena lamann osi apre, si mo pa tronpe. Me 10 an prizon la, li extrememan inportan, ou perdi ou liberte, lakoz ou'nn kritike. Aster, mo'nn sey gete, dernie sif ki nou ena, ena apepre 700 000 dimoun ki servi Facebook, sirtou bann zenn. Ena 800 000 dimoun ki servi internet. 8 lor 10 zenn servi Facebook. E parmi bann mwin zenn, li 6 lor 10. Li bon mo explik, mo fer zot rapel, parski boukou dan zot zenn, mo sir kikfwa zot pa kone mem. Pravind Jugnauth se, e kan nou Jugnauth, papa piti. Bone blan, blan bone, ha. Mem zafer. Mem lakwizinn. Mo fer ou rapel, an avril 1984, avril 1984, Anerood Jugnauth rod mizle lapres. Li dir bizin enn depo de 500 000 roupi, ki enn gran lamone sa lepok la. Li boukou plis zordi sa, ekivalans. Bizin met enn depo de 500 000 roupi kom garanti avan ou pibliye kiksoz. Me tou dimoun proteste. Me erezman, ti ena bann zournalis ki pa per, ki pa bann swiver, pa bann les-bot, parski ena zordi sa. E zot inn proteste. 44 zournalis desann lor sime, asize divan Lasanble Nasional, proteste. E parmi zot, lider, ti Dokter Philippe Forget, tan ki mo rapel. Dokter Philippe Forget. Ti ena Ram Lalla, ti ena Kher Jagatsing, ti ena Jean-Claude de l'Estrac, ti ena Subhas Gobin, ti ena Gérard Catto, ti ena Harish Tandon Singh, ti ankor tre, tre zenn alepok, 20 an, mo krwar, si mo pa tronpe. Père Souchon. Tou sa bann dimoun, 44 zournalis, apar dimoun ankor kouma Père Souchon. 44 zournalis asize. E ki zot fer? Ki Jagannath fer? Arete, trape, pa kole, amene, al dan so, servi Public Order Act. Arete sa, hein? Tou sa bann dimoun mo'nn mansione la, sa 44 zournalis la, arete. Ale al rod kosion. Me lerla, enn kanpagn, mo fer enn lapel ek bann zournalis, wi, pa get sipa ki lavantaz ou pe gagne ek gouvernman. Fer zot travay de zournalis indepandan. Kritike kot bizin kritike, kot bizin flate, flate. Mo pa tro trouve kot ena pou flate, me si bizin. Erezman, alepok la, ena enn kanpagn par enn kanpagn internasional, hein, par Mauritius Union of Journalists, zot linion, e kre bann, partou dan lemond, bann federasion zournalis an Belzik, si mo pa tronpe, an Brisel, ti ena bann Commonwealth Press Union, e sa presion la, sou sa presion la, protestasion, kritik, Anerood Jagannath oblize sede. Sa gouvernman la sede kan presion lor li. Sinon, li fou pa mal, kouma li pa dir, mo pa le servi lemo dan enn konferans de pres ki Jagannath ti dir lor zot. Lor, pa zot, mo dir Morisien. Ki li panse de zot. Di, set fwa si osi la, ou gagn le Center for Law and Democracy, ki enn ONG o Kanada. Li osi finn denons bann restriksion, sa lalwa la permet bann restriksion a la liberte d'expression a Moris. E li deza demann gouvernman, la li enn ONG, bizin rekonsidere. Eski parmi zot kone konbien fwa, depi 2015, zanvie 2015, konbien fwa bann Jagannath finn demann Google tir bann lartik lor internet? Mo pou dir zot, 16 fwa. Finn ena 16 demann a Google. E tou le 16 fwa, Google inn fer enn lanket, kouma li oblize fer. E tou le 16 fwa, li'nn dir ki li pa aksepte reket gouvernman morisien, parski zot pe rod sansir internet e li refiz zot demann. Li rod sansir li. Google, 16 fwa. Me, poz ou kestion, kifer Pravind Jugnauth la, li'nn amenn sa bann amannman la, alor? Kifer, ki so rezon la? Ou kone ki pe arive? Si mo met bann Morisien bien an gard, parski mo pe trouv de trwa komanter ki pe fer. So bann advisors oule fer ou krwar ki mama, li enn gran premie minis, li pe travay, lavi an roz, li enn boug korek li. Sa ki zot pe rod fer ou krwar. Zot met enn zoli rido devan ou pou anpes lepep kritik li. Me par deryer, par deryer rido la, ena enn baro de fer. Sa ki ena par deryer. Sa ki zot bizin fer bien atansion, mo fer enn lapel lor bann Morisien. Fer bien atansion seki sa gouvernman la pe fer. E la, zot kone eleksion deryer laport. Zot kone ki zot sitiasion ete. Zot pa kapav pa kone, nou tou kone. Donk, zot pa kapav pa kone. Alor, sa ki li pe fer. Zot pou koumans zot dirty tricks, MBC, zordi, li'nn vinn pir ki masinn propagann dan Kore di Nor, hein. Kim Jong Delem pa fer sa kalite propagann fer lor MBC zordi la. Pa fer, pa existe. E petet zot pa realize, ou kone konbien dimoun inn aret get MBC. Zot pou esey kontrol lapres, radio prive. La pe donn de, pou donn de chaîne de radio la. Al gete kisa pou gagne, mo kapav dir ou, Master Lem. Fode ou pros, fode ki ena enn deal finn fer, zot pou gagn radio. Mo fer ou rapel, mwa ki'nn pas lalwa pou Radio Lib, hein, pa zot. E mwa, kan mo'nn pas lalwa, mo pa'nn interfere kisa pou gagne, pa pou gagne, mo'nn les enn sistem travay e zot kone kisa inn gagne. Hein, ki Defi Media. Ki pe kritik nou toulezour la, manipile. Koumsa. Alor, zot pou fer tousala, zot pou zet labou lor zot bann adverser, sirtou mwa, pa bizin dir ou, labou pou ale gramatin tanto. E Parski zot kone mwa ki ladverser direk, mo tousel kapav aret li la. E lor la, pou donn bann ti job, ti job sa, hein, bann azan, pou servi lamone CSR. Ou kone konbien dimoun dan le prive, bann konpagni prive, servi sa CSR la pou ed bann dimoun, bann dimoun ki demini, bann pov, bann andikape, et cetera, ti pe ede. Pran sa kas la ar zot, gouvernman pe servi sa kas la, pran zot kas la, pou donn so azan. Al gete dan nimero 8, konbien dimoun inn gagn, pe gagn atraver CSR. Mo kone ena enn dimoun ki travay Mauritius Telecom, inn mem fer bann lartik, hein. Ragoonath, mo krwar li apele. Ki pe aste T-shirt ek lamone CSR. Me nou pa aksepte sa. E lor la, pa bizin dir ou, fann larzan. Pe rod aste bann azan la, hein, deza la. Bann azan ki vinn dir mwa, pe ofer zot sa, pe ofer zot sa. Zot pe rod kasiet zot pese. Aster kone zot pe rod pas enn lot lalwa la, pou donn minis ICT pouvwar pou ferm bann website. Ou realize ki sa ve dir? Se bann dimoun danzere. Mo'nn deza dir li avan, zot pre a tou fer, zot absoliman pre a tou fer. Ou'nn trouve mem avan lalwa pase, ki ti ariv Ish Sookan? Aret li, rant dan so biro, pran so computer, pran so telefonn, ferm li, ferm li pou plizier zour, hein. Hassan Roomani parey, li ek so madam. Rant dan so lakaz, fouy so lakaz, dever so lakaz anba lao, pran so computer, pran so telefonn, aret toulede, fouy zot, fouy zot, bout an bout, dan stasion, tousala la, koz inn ekrir lor internet, lor Google. Kestionn zot pandan plizier zer. La, inn refer parey ankor, lakoz enn foto inn paret lor so sit, e pa li ki fer foto la, seki mo konpran. Li ek so madam toulede, hein, refer parey ar zot pandan plizier zer. Aster la, inn avoy sa DPP pou esey pourswiv zot. Ala sitiasion. Ou krwar li enn koinsidans ki kan sa pe arive, ou trouv 4 er gramatin, zet koktel Molotov lor lakaz Roomani, kan li, so fami pe danse, mo krwar so papa osi res ar li, so bann paran res ar li, pe dormi, 4 er gramatin, dimoun vinn zet koktel Molotov, koinsidans, lakaz la ti kapav pran dife, dimoun ti kapav perdi lavi. E biensir, lapolis pran 2 zer tan pou vini. 4 er gramatin, ti ena semin parika partou dan Moris, pou li pran 2 zer tan pou li resi vinn kot Roomani. Se nou, nou servi nou lespri noumem. 2 zer tan. Savedir lakaz ti kapav brile, dimoun ti kapav mor tou la. Apre sa, lapolis ki'nn paret. E mo donn ou enn garanti. La pou dir ou pe fer lanket la, poz kestion dan parlman. Pou dir ou pe fer lanket, lanket ankour, ongoing. Dan 1 an, dan 2 an, ou pa pou trouv personn. Pena, pa pou trouve koupab la. Parey kouma bann ki pe kraz bann kalima, et cetera. Pe fer mem lanket la. Pou reste fer mem. Ala ki manier pe arive. Aster la, ou'nn trouve ki'nn arive lor lot dimoun la. Shamin, mo apel Shamin la. Corinne Bacchus. Shamin Corinne Bacchus. Aster la, zot pas enn lalwa, lalwa la pase dan Lasanble, bann kamarad parlmanter kapav dir ou 2 zer gramatin. Dan lezanviron de 2 zer gramatin. Aster la, kouma lalwa la pase, lapolis Dubai, sa osi mo tann dir ena lapolis sekre tou ladan, al tap so laport, aswar, dir li koumsa, le minis de Islamic Affairs dan Moris. Tann bien la. Minis de Islamic Affairs dan Moris finn fer enn konplint kont li, donn so paspor toutswit, toutswit, e demin matin, vinn 10 er gramatin dan stasion, avek lide pou deport li. Enn boug ki pe travay, so bann fami pe res ar li, pe travay dan Dubai. Lakoz inn ekrir lor Facebook, kritik gouvernman. Aster la, Ivan Collendavelloo, li vinn dir, avek tou so serye, personn dan gouvernman pa'nn fer nanye ladan, hein. Pa existe sa. Personn dan gouvernman. Ou pa kone si pa ou riye oubien ou plore. Ou nepli kone. Collendavelloo, ki ti ena enn repitasion kanmem avan. Zordi, get so reaksion. Alor, Rod fer ou krwar koumsidire lalwa inn pase 2 er gramatin isi, soudennman, dan Dubai, bann lapolis dir, "Eh, to kone, ena lalwa inn pase la Moris, anou aret sa Morisien, nou ferm li, nou deport li." Koumsa ki'nn arive la, dapre zot la. Pena link ditou la. Lapolis inn reveye enn kout, dir, "Be, nou bizin ale aswar mem la, nou al pran so paspor." Me, ou pa trouve ki zot pe pran Morisien pou kouyon vreman? Aster Premie Minis Linpos. Li osi vinn dir pa konn nanye, mo pe get li, kikenn inn avoy mwa sa, pa ki fer mwa plezir, me kikenn inn avoy mwa, parski mo pa get MBC mwa. E MBC pou kontan tann sa. E li vinn dir dan enn la fonksion de Divali. Fonksion Divali, hein? Ou tou li pe kopie mwa, be, linz inpe parey, twa, be sa, so, li bon, mo kontan mwa, hein. Li fer mwa enn gran plezir. Me li vinn dir dan fonksion Divali ki bann dimoun pe koz bann foste. Pena nanye pou fer ek sa, li mem akiz L'Express. Akoz L'Express ti met enn lartik. Drol ki si zis, kifer zis L'Express ki li pe, kifer pa Defi Media, pa Morisien, pa, kifer zis L'Express, mo pa kone, mo pa kapav dir ou. Sa bizin dimann li. E li dir ki zame pena nanye pou fer ek li ou ek personn dan Moris. Kouma mo pe dir ou, savedir dapre li la, li pe dir nou krwar ki lapolis dan Dubai, kouma linn pas lalwa isi a 2 er gramatin, lapolis inn deside, bon, to kone, zot pe tcheke sirman, zot pe vey Moris, hein. Pena lezot pei dan lemond la, Moris se sant lonbril lemond. Alor, zot pe dir, bann gran pei kouma Moris inn fer sa la, be nou bizin al aret sa boug la. Dapre zot, sa ki'nn arive la. Ou kone, li'nn pran tit Premie Minis, papa finn done. Me konn pran to responsabilite. Pa vinn tap lestoma, pran to responsabilite. Li dir li pa kone, be, premie zafer, ti bizin fer enn lanket. Kisannla dan Moris ki Minis for Islamic Affairs? Kisa dimoun la? Ena sa pos la dan Moris? Eski ena enn sheikh dan Moris ki pe pran desizion san ki li kone, pe gouvern pei? Parey kouma ti fer lor soz, Qatar. Eski sa pe arive la? Eski ena enn Premie Minis ki pa kone ki pe arive? Ou rapel, sa zame mo bann kamarad kone, zot kapav dir mwa inpe, petet tro determine. Ou realize lor televizion, sa osi mo'nn trouve, Soudan al Larabi Saoudit, li fer apel li Prime Minister. Pase pou Premie Minis. Pe welcome Premie Minis Moris. Li bouz so latet. Si degize bien, li bouz so latet. E pa bizin pa fer nanye. 24 er, kifer pa retourne dan Moris ar mwa la? 24 er, pa ti pou reste Moris ar mwa, ou pas Premie Minis. Sa enn kou la. Isi, non. Lavi an roz. Lakwizinn pe travay, pena pou kas latet. E mo fer ou rapel, petet zot bliye, toultan kan bann Jugnauth la ki ena bann problem la. Kan so papa ti la, kan papi ti la, Anerood Jugnauth. Ou kone Raj Dayal al dan Lenn, ti ena enn konferans laba. Ou kone Raj Dayal pas li pou enn zeneral, five star general, li enn zeneral de sink zetwal, li bizin asiz devan. Erezman, Lenn konn Moris inpe, papa ou. Zot kone, ar kisannla zot pe deal la. Lenn telefonn Moris pou dimann Premie Minis, be eski inn gagn larme avek enn zeneral dan Moris? Lerla dir li non. Lerla, Lenn, apre, resozi, retrograd li. Dir non, to pa asiz deryer, to pa zeneral de nanye. Sa, ek Anerood Jugnauth. Ki deklar li Rambo la. Li'nn fer sa. Ala piti isi, enn dimoun deryer so ledo. Mwa, mo pou dir li. Parski mo trouv li dir, zame personn pa interfere. Mo met li o defi. Mo met li o defi, vinn dir, al fer lanket avan. Si mwa, mo ti dan so plas, premie zafer mo fer, mo ekrir bann lotorite Dubai. Explik nou, kifer inn aret enn Morisien ki pe involve la? Kifer, lor ki ground? Eski finn ena enn dimoun ki'nn pase pou minis de Islamic Affairs? Donn nou bann detay. Nou gagn drwa sa, nou enn pei sovereign. Nou gagn drwa dimande si enn nou bann sitwayin inn arete. Ena lager mondial, inn fer bann zafer koumsa. Alor, premie zafer ti bizin fer, olie vinn tap lestoma, li vinn donn dan Divali, vinn koz enn gro manti. Vinn dir ki zame, pena personn pou fer ek sa. Mwa, mo dir li, fer so lanket, lerla vinn dir, si ni avan, ni apre, personn, personn ki apel personn, ni minis, ni sheikh, ni esklav, personn pa'nn interfere Dubai. Mo pe met li o defi. Mo dir li fer sa travay la pou nou gete. Mo kone ki mo pe dir. Parski mo osi mo ena kontak internasional. 14 bann ane mo premie minis, mo ena bann kontak. Mo konn bann zafer mo osi. Aster poz ou kestion, be kan pe pas sa lalwa la, aster la la, be ki kanpagn kalomniez pa'nn fer kont mwa an 2014? Pa mem 2014, plizier lane depi sa. Kisannla ti pe denigre mwa gramatin tanto, avek enn lekip sa, ki travay dan Sun Trust. Peye, gro, bien peye. Ou trouve kouma zot pey dimoun la? Bien peye. Zot avoy bann soz tou zot mem, sou bann fos non. Tousala nou kone pe fer. Me kisannla ti deryer tou sa kanpagn la? Kifer aster la, mo dir sa dayer lot zour la, kifer aster la pe rod manipil mo telefonn ki zot pran mwa, pe rod manipile, pe rod azout mesaz, sanz mesaz, met foto, pa met foto, pa tro kone ki zot pe fer, me zot pe manipile. Ou kone, mo avoka Gavin Glover, an 2015, letan pe sorti dan kazern, li ti fer enn komanter lapres. 2015, li ti dir nou pe al ver enn deriv diktatoryal. Gavin Glover. Ena pa ti krwar. Sirman li pe egzazere lakoz so klian. Azordi, dimoun pe trouv laverite. Se enn deriv totaliter ki nou pe swiv, koumanse la. Mo dir lot zour la, dir mwa ki diferans ena, anfin, li preske parey ek enn rezim fasis. Ki diferans? Seki Hitler inn fer, seki Mussolini inn fer. E Pravind Jugnauth, li le donn linpresion ki li enn gran travayer, lavi an roz, lakwizinn pe travay, li osi pe travay, tou korek dan lepei. Me mas pe tonbe. Li fer exakteman lekontrer seki li dir, mo ranz dir sa. An 2014, ti promet, bel kanpagn, hein, ti promet enn Freedom of Information Act. An 2018, Pravind Jugnauth fer pas enn lalwa ki apel No Freedom of Expression Act. Sa ki'nn pase la. Lekontrer. Vire mam, finn vinn sansire mam aster. Ferme labous. E mo konvinki se sa lalwa la, li a lankont de nou Konstitision, seksion 12, ki garanti liberte dexpresion. Tou liberte ena sertenn paramet, me li garanti liberte dexpresion. Mo swiv, mo konvinki ki sa lalwa la, li antikonstitisionel. Me selman le problem, kan li al lakour, pou bizin etablir ki li antikonstitisionel, li pou pran so letan ki li pou pran. Antretan, eleksion pou fini vini e boukou dimoun pou fini ferme. Sa le danze ki pou arive. Ou kone, de pei ki mo'nn fer resers, mo'nn trouve kapav ena ankor, me de pei mo kapav dir ou, Kenya ek Lenn. Toulede inn pas bann lalwa similer, Lenn an 2008, sa inn al Lakour Siprem. An 2015, Lakour Siprem inn kas lalwa, dir li kont liberte dexpresion. 2015. 2008, lalwa pase 2015. Trouve konbien letan linn pran la? Se sa le danze la. Aster pou vinn enn lot, mem lalwa, Judicial and Legal Provisions Act, lor kote lor Law Reform Commission, parski mo krwar telman lot la gro, dimoun pa trouv bann detay isi. Li danzere, mo pou dir ou kifer. Li pe redwir manda manm bann Law Reform Commission de 5 an a 2 an. Ou realize, savedir boug la pena garanti la, sot 5 an vinn 2 an. Li kler pou mwa, li kler. Pe viz dimoun ki zot pa kontan. Parski kifer, Law Review Commission, mo ti nom Guy Ollivry laba mwa. Zot fer bann kritik, zot fer bann sizesion, se sa zot job. Be ena dimoun pe dir, par exanp, lor sa bann lalwa la, zot dir ki li pou enn atint a la liberte d'expression. Zot montre dan enn dokiman ki ar mwa la, mo pa pou tir li. Si li kler ki sa zot pe vize. Reprezantan Liniversite de Maurice, Rajen Narsinghen, kadik, so pozision vinn kadik. Reprezantan Bar Council, Nargis Bundhun, so pozision vinn kadik. Reprezantan Law Society, Gilbert Noël, li pou out. E mo krwar pou montre li, on va dire, dan enn fason, met inpe, kouma mo dir, enn rido par devan. Reprezantan noter osi, ki madam minis Sawmynaden, me li osi, mo sipoze, li osi pou parmi. Pa pou kav sa trwa la pa li. Deziem kiksoz, Attorney General, Maneesh Gobin. Li pe donn limem pouvwar pou apwint ninport ki manm e pou sak ninport kisannla, kan li le. Savedir, mem si so manda pou 2 an, dime, li nom li zordi, dime, li kav dir li, fou li kale. Sa kalite pouvwar la, li pe pran la, li. Si ou agas zot, vire mam. Sa kou la, deor mam. Lot zafer li pe fer, li pe ranplas dan enn kloz, li ranplas prezidan par limem. Kloz 2, si mo pa tronpe, de Courts Act. Li ranplas, li tir prezidan so pouvwar, li pran sa limem. Dorenavan, se li ki pou ena sa pouvwar la. Aster enn lot zafer. Sa ki mo trouv extrememan grav e pou nou, li pa bon, pou nou, Morisien, li pa bon, pou pei, pa bon. Attorney General aster, li pe pran pouvwar, li pe ranplas bann pouvwar rogatwar de Master Registrar, li pe pran sa pouvwar la, li. Aster la, ou realize Attorney General pou kapav aster demann enn leta de lexteryer, li pou demann evidence, li pou demann dokiman, li pou demann lartik, li kapav mem ale, al demande. Me ou kone ki pou arive la? Mo kav dir ou aster la mem. Bann lezot leta, kan zot pe trouv sa, bann leta demokratik, mo pe dir la. Me zot pe dir, be sa, se klerman enn gouvernman ki pe ena lintansion intervenir direkteman dan lanket. Dayer, Yerrigadoo inn gagn sa problem la. Bertie Kez sa koz sa. Li kone li, zot kone zot. Alor, refer mem betiz ankor. Zot pou refer parey la, sa kou la, zot met li dan lalwa pou kouver sa. Ou kone ki problem, Maneesh Gobin pa ankor kone ki rol enn Attorney General. Mo panse li pa kone, Pravind Jugnauth, mo panse personn pa kone. Parski rol Attorney General, ou kone ki so rol? Li pa enn minis kouma lezot, li. Li sipoze le Chief Legal Adviser du gouvernement. Li sipoze donn completely independent advice to the government. Li pa sipoze pran parti pri, li. Li pa sipoze al ouver enn lanket, al rod evidence, al fer lanket. Li bizin donn bann lopinion indepandan o gouvernman. Pa servi o gouvernman kouma enn ti toutou. Pa Attorney General so rol sa. Bouz lake, dir wi misie. Non. E deza li'nn fer li avan, mo'nn al lakour, hein. Mo panse, parmi zot, ena dimoun kone. Deza mo'nn gagn linformasion ki mo telefonn, mo bann telefonn, ki ti sezi par Central CID, ki'nn garde kot zot, ki ena enn lord di mazistra, ki sa bizin res laba, personn pa bizin gagn akse. Ep, mo finn kone ki finn ena enn reynion, tann sa bien la, Moris sa, enn reynion dan biro Attorney General e Minis de la Zistis, dan so biro, avek bann o grade lapolis, avek misie Paul Keaton, ki limem pe fer sa bann lanket lor bann assets la, e ki zot finn pran mo telefonn. Mo'nn al pli lwin, dayer mo'nn dir dan miting. Non selman zot pran mo telefonn, zot pe esey manipil bann mesaz ladan, inkli aparaman bann video, foto, et cetera. Mo pa konn si pa video, me foto. Tou sa bann zafer la pe fer. Ler mo'nn konn sa, ena enn soz la, ena enn lord de lakour, d'enn ziz. Nou pena prev la, me mo'nn kone mwa. Mo'nn kone, mo ena ase prev momem, mo'nn get mo bann avoka. Nou finn al get ziz ansam. E ziz ansam finn demann, li apel bann lapolis, apel tou dimoun, hein. E zot finn admet, parski divan ziz ansam, pou pa koz manti, zot finn admet ki wi, zot pran telefonn la. Ziz dir zot, be ti ena lalwa la, ena lord de lakour. Lerla zot prezant exkiz, zot rod enn soz, pou fer enn kout pies teat, pou sanse zot ti bizin sa pou tel zafer, kote fos, mo kone fos mwa. Lerla, ziz inn donn zot lord retourn tou toutswit. Absoliman toutswit bizin retourn tou. E zot pran langazman pou retourne. Mo linformasion, se zot retourne. Bondie kone ki zot fini fer avan la. Ant kan zot pran ziska mo al lakour. Be, e mo fer ou kone, kan se pran Attorney General, inn pran advice de Solicitor General. Solicitor General de Maurice finn dir li non, li pou ilegal. Malgre sa, finn pran. Ala kot nou ete la, dan Maurice. Sa avan lalwa pase la, hein. Sa se enn lot zafer, sentencing. Savedir pou pas bann santans. La osi, li tir sef ziz, se li ki pou desid politik sentencing, Attorney General. Li totalman inakseptab, mo pa kone si pa zot realize, dan okenn pei dan lemond, kot ou pa ena bann zidisier ki bann beni wiwi, dan okenn pei dan lemond pa arive sa. Sentencing policy, se deside par sef ziz e le zidisier, pa par Attorney General. Okenn pei pena sa. Se le sef ziz e zidisier ki deside. Isi, li pou pran sentencing policy, sa enn kou la li. Ena enn lot zafer ki li fer ankor, mo bizin dir ou enn zafer lor la, seksion 72A du Judicial and Legal Provisions Bill. Inkrwayab, me vre. Ena bann kamarad ki avoka la, pou kone ki mo pe dir. Kan lakour distrik oubien kour intermedier, kan enn mazistra pas enn santans, termine. So travay termine. Pas enn santans, so travay termine. Ou kapav fer lapel ou, me li so travay termine la, mazistra la. Me aster la, mazistra la, la, ki zot pe dir, enn fwa li pas so santans, dan within 7 days, pandan 7 zour, li kapav reapel dosie la, li koriz so erer, sa enn kou. Ou'nn tande sa ou? Lerla aster ou kapav refer lapel. Dan okenn pei, enn mazistra oubien ziz gagn two, kouma an Angle dir, two bites at the cherry. Ou'nn zize, ou'nn pas enn santans, apre, ou ena 7 zour kapav resanz tou. Me kot nou pe ale? Se inkrwayab, du jamais vu. Mo pa kone si pa zidisier pou aksepte sa. Mwa, zot pou res trankil, mo pa tro kone, mo pou gete ki zot pe fer. Me mwa, mo pou dir, sa bann zimagri la bizin arete. Nou pei pa kapav kontign rekile, rekile, rekile mem. Li enn interferans inakseptab dan prerogativ zidisier, ki sipoze enn brans indepandan de lexekitif oubien de lezislatif. Isi, enn interferans. Mo rakont enn zistwar brievman, mo pa anvi tro long osi, me mo bizin dir zot sa, parski enn koinsidans. Mo ti etidian, mo pe etidie lalwa, London School of Economics, a Lond. Enn gramatin, dan tube, sa enn vre tube, pa tramway, tube, mo pe lir Times, mo trouve, ou kone Langleter ena enn gro problem, ki ena overcrowding dan prizon. Tro boukou prizonie. Pe gagn gro problem. Le minis de Linterier, apel sa Home Minister, Home Affairs Minister a Lond, li deside, si mo pa tronpe, ti Jack Straw, hein, li deside, li pou bizin reget sentencing. Li deside, li pou fer enn konferans, li pou dir bann dimoun ki travay dan prizon, bann prison officers, lapolis, e bann manm di zidisier, nou vinn asize otour enn latab, nou diskite kimer pou trouv enn solision pou sa problem de overcrowding la. Li dir li pou fer sa. Pou get bann sentencing policy exakteman, parski li panse kapav pe avoy tro boukou dimoun dan prizon. Ou kone ki'nn arive? Sa Langleter sa. vre demokrasi. Le landime, pa 48 er, le landime, mo pe relir mo Times, sef ziz de Langleter, li ekrir enn let minis linteryer de Langleter, Home Affairs, li rann let la piblik, Times pibliye let la dayer, e dan let la, kone ki li dir? Li ekrir minis la, hein? Li dir li, it is, mo pe esey rapel bann mo kouma li ete, mo preske sir mo bann mo bon, it is totally unacceptable. This is the prerogative of the judiciary, not your prerogative as Home Minister. Sentencing policy is the prerogative of the judiciary, and no judge or magistrate will sit around a table to discuss sentencing policy with you, Mr. Minister. I will have none of it. Sa mo bien rapel. Le sef ziz dir, I will have none of it. Ou fer ou zafer, okenn manm zidisier pa pou ale. Ki'nn arive? Konferans cancel. Parski ziz dir, sa pa pou vini. Pa fer. Koinsidans. Mo rapel sa, mo ena mo memwar. E isi, ala get nou Attorney General, Maneesh Gobin ek Pravind Jugnauth, Premie Minis Linpos, pa pe kone ki zot pe fer, betiz lor betiz lor betiz lor betiz. Mo panse bann Morisien merit mie ki sa. Pa kapav otan amateurism ki pa pe konpran nanye. Zot pe diriz pei la. Ala kot pei pe ale. Aster mo anvi dir de mo lor Electoral Supervisory Commission ek Electoral Boundaries Commission, seki bann zafer ki pe arive la. Dabor, nominasion Madam Ragavoodoo. Avan, ou rapel, ti rod met enn manm de lakwizinn, fami mem, bizin dir, enn fami mem li. Savedir, li pa zis dan lakwizinn. Li, Madam Shamila Sonahuri, ki ti enn azan de Pravind Jugnauth dan nimero 8 dan dernie eleksion. Azan, mo pe dir ou la, hein. Zot ti rod met li dan ESC avek EBC. Enn leve de bouklie de tou lopozision, san distinksion. Le prezidan par interim inn realize ki pa bon. E lerla, li'nn refiz aksepte so nominasion. Mo krwar inn koz ar li, inn bizin koz ar li. Lerla, madam la mem dir, mo pe sorti, ena tro boukou tapaz otour mwa. Omwin li'nn fer sa. Me tro bon pou et vre, tro bon. Ala sa enn kou la, Pravind Jugnauth vinn avek enn propozision ki petet mem pir ki le premie. Parski sa madam la, Ragavoodoo, li avoue Pravind Jugnauth dan plizier ka, plizier ka, li mem avoue. Li, lor la, li vinn, so mari pe asiz lor plizier board, Mauritius Telecom, Air Mauritius, SBM, tan ki mo pe esey trouve, li asiz lor plizier board, donk li gagn gro lapey sirman. Me Pravind Jugnauth inn trouve, bon, si madam Hurry pa ti bon, be sa madam la pou bon, e li rekomann li. Pou siez dan enn institision ki osi inportan ki Electoral Supervisory Commission ek Electoral Boundaries Commission. Li trouv sa bon, li. Li dir, be, mo pou siez. E ki'nn arive sa enn kou la? Leve de bouklie ankor, otomatikman. Me sa enn kou la, prezidan par interim, ki li fer li, li aprouv sa nominasion la, malgre tou bann protestasion ki pe ena. Sa enn kou la, li aprouv tou. Sa enn kou la, pa okenn problem la. Mwa, mo sipoze seki Pravind Jugnauth inn fer li, inn dir li, get sa, aprouve, sinon to vire mam. To ale, ek tou to bann privilez. Motar, loto, lot, lot, pansion, tou, tou. Me misie la ki fer dosilman, li'nn signe. Sa kou la tou normal dapre li la, dapre li. Li malere ki enn prezidan par interim, li pa finn get lintere pei, me li'nn get so prop lintere. Li paret. Li finn pwagnard nou demokrasi dan ledo la. Sa ki li'nn fer la. Sa ki li'nn fer la. Seki fer, toultan mo dir, mem bann pos, enn pos kouma prezidan, ou bizin met enn dimoun ki omwin ena lindepandans, li kapav dir ou, li sipoze advise the Prime Minister, hein. Li gagn Cabinet Papers tou le merkredi swar. Zedi gramatin, kan Premie Minis al get li, li sipoze inn lir Cabinet Papers e advise Cabinet, Premie Minis si tou kiksoz ki pa bon. Li ena enn job. Omwin li, li ena enn job. Vis-prezidan pena job, li ena enn job, li. Me ki mem kapav, sa enn kou la, li pa'nn pran tou seki pe dir an konsiderasion. Li finn get zis, li pa'nn get lintere pei ditou. Get diferans ant li, aster, ek enn Cassam Uteem, ek enn Anjalee Chettiar, toulede, Cassam Uteem premie, menase, hein, ti gagn menas li, hein. Si li pa signe, pou tir tou ar li la, loto, motar, tou. E li ti pe al fer Hajj, mo krwar, sa lepok la. Li ek so fami. Tou, VIP, tou, tou, tou sorti. Gete si pa to pou signe, to pa pou signe. Me mo ti salie li, e mo repet li. Li pa dan mo parti, Cassam Uteem. Krwar ke tou sa bann dimoun la, tou sa ti travay, mem mama. Me mo explique an advance, hein, Cassam Uteem, si zot pa kone. Mo salie li, li pa'nn get sipa pou tir mo loto, li pe al Hajj la, ek so fami, so madam, so bann zanfan. Menase lor telefonn. Pa pou non, ok, e ki langaz? Ou konn langaz grosie la. Kan ou gro fe, ou gro fe, hein, ou pa kapav fer otreman. E ki langaz inn servi? Pa pou ena loto, pa pou ena motar, pa pou ena VIP, pa pou ena laba osi VIP, pa pou ena nanye, to ale gete ki to pou fer. Me Cassam Uteem inn gagn kouraz li. Diferans avek sa prezidan la, li gagn kouraz. Li dir non, ok, mo al fer mo lapriyer, to pou tir tou, tir tou, mwa, mo ale. Ala ki li fer. Bizin salie sa kanmem. Chettiar ranplase. Li ti vis-prezidan, li, ranplase. Chettiar inn dir ar mwa, ena temwin, ena temwin ki la la. Chettiar dir ar mwa, Jagna dir li, to sign sa trankil, e mo fer twa vinn prezidan. Chettiar egalman refiz signe, li pa pe get li vinn prezidan. Kone kan vinn prezidan, ki pansion gagne sa? E ki bann avantaz? Ou premie minis, 14 bann ane, ou pa gagne ou. Zot, zot gagne zot. Me Chettiar egalman dir non. Mo pa dakor ek lalwa la, POTA, hein, lalwa POTA. Chettiar osi, finn ale, li aksepte perdi tou li osi. Me isi, sa inn signe. Aster pa kone kifer li, ou realize li ankor prezidan par interim. Bon, kone sipa Pravind Jugnauth gagn lokazion, sipa li dir. Interim, ou kone ki sa ve dir? Tanporer. In the meantime. Sa ki interim ve dir. Me, amwin ki Pravind Jugnauth pe gard sa, si gete, sipa li gagn lot partner pou fer enn deal. Me ki partner ki pou al rant dan Titanic la, mo ti a kontan konn sa partner la, mwa. E si li pe krwar li kapav gagne, petet, hein, dan so latet, kone, li kapav kalkile, be si li gagne, be li fer papie la revinn prezidan. Papa ti donn piti, sa kou la piti donn papa. Ala rezilta. Ala seki kapav arive devan. Mwa, mo pran langazman. Mo deza pran li, mo repran langazman. Pos di vis-prezidan pou aboli. Pa kapav pey otan kas, otan privilez, otan pansion pou enn dimoun ki pena nanye a fer. Nanye, absoliman nanye, apar azir kan prezidan pa la. Pa esansiel. E mo regrete osi ki, mo ve dir lor madam, sa madam ki bann la inn nome la, Raghavulu. Ou kone, li bon ki mo dir enn zafer, pou fer zot rapel, sirtou zot zournalis, zot kapav gagn lokazion lir. Ou kone kan SACS ti fer so rapor, li ti dir dan so rapor, seksion 77, li ti dir, mo pou dir li an angle, "In the interest of the integrity of elections", dan lintere de integrite eleksion. "It is of the utmost importance", get bien lemo li servi, utmost importance, li pa dir very important, "it is of the utmost importance that the electoral management bodies", setadir Electoral Supervisory Commission, Electoral Boundaries Commission, mem le Electoral Commissioner, "must be free from any kind of interference from the government of the day or from any other political parties or group." Bizin absoliman. E pli tar, mo krwar seksion 81, li dir, "Not only they must be independent, but they must be perceived to be independent." Ala ki zot inn fer la. Zot mem ti amenn SACS. E Mo regrete, mo bizin dir anmemtan, nou ena bann rapor sivilize, li ti deza minis ar mwa, me mo regrete ki lider lopozision finn trouv mwayin pou al maltret bann manm de ESC. Ou kone, nou ena sans dan Moris. Nou ena bann dimoun ki vreman pa boem, pou pa servi so mem mo. Me nou ena osi bann bon dimoun, mo fek donn ou de lexanp la. Nou ena bann dimoun integ dan Moris. E nou enn ti pei. Nou ena sans Moris. Ena enn dimoun kouma Yusuf Abubakar, ki prezidan Electoral Supervisory Commission e Electoral Boundaries Commission. Nou ena bann manm kouma Désiré Basset, kouma Georges Robert, kouma Nargis Bundhun, kouma Mamzel Piran, ki, seki mo'nn tande, pe travay indepandan. Nou ena dimoun kouma Irfan Rahman, kouma mo dir, Electoral Commissioner. Se bann dimoun ki koni pou zot drwatir, pou zot integrite, pou zot onetete. Li absoliman inzis ki lider lopozision vinn atak zot integrite. Absoliman inzis. Mo bien sagrin dir sa. Sa bann institision indepandan ki kontrol eleksion bizin kapav travay an tout indepandans e san presion, e nou ena sans, nou ena bann dimoun koumsa lor sa board la ek bann prezidan. Fode pa ki met presion lor zot e fer krwar. Dayer, zot respekte, bien respekte andeor Moris, hein, zot invite la, Irfan Rahman, Electoral Commissioner a Madagascar, pe swiv eleksion. Invit li sa. Li pa dir, "Mo anvi al Madagascar, mo get enn kout, mo travay enn tipe anplis." Non. Donk, e seki mo pa pe gagn konpran, mwa, se enn, kone parfwa dan koler, parol sape. Mo panse ti bizin kanmem aksepte li fer enn erer. Parski, ofe, pa mem bann la ki desid sa. Finalman, se Lasanble Nasional ki pou deside. Li bizin ou aprouv bann boundaries, hein, ou aprouv in toto, oubien rezete. Pena in between ladan. E li enn travay konplike. Li enn travay konplike, dimoun pa realize, li pa enn kestion nek fer sa koumsa. Bon, ena 20 000 dimoun, isi ena 60, laba mo tir 40, mo tir 20 depi laba, mo met isi. Li pa koumsa. Li pa osi sinp ki sa. Ou bizin, dayer, Konstitision dir li, hein. Mo pe esey rapel, mo krwar seksion 39 par la. Seksion 39 mem sa. Li dir, ou bizin get pa zis le nomb dabitan, ou bizin get osi ki fasilite ena pou travelling, kominikasion. Ou bizin get zeografi landrwa la. Ou bizin get dansite popilasion. Ou bizin gete lor ki, anba ki administrasion pe travay. Ou kone, li al inpe lor administrasion, par exanp, ou ena Vacoas Phoenix, ou ena Pamplemousses Triolet. Ena pe dir koumsa, be ti bizin pran bann dimoun, pran nimero 2 ek nimero 3, fer li vinn enn sel sirkonskripsion. Zot bann ignoran, mo bien sagrin dir, seki pe dir sa bann ignoran. Zot pa pe kone ena enn Mauritius Independence Order de 1968 ki fixe Moris, fixe 20 sirkonskripsion dan Moris. Ou pa kapav sanze, ou pa kapav fer li vinn 19, ou pa kapav fer li vinn 21 dan Moris, hein. Rodrig, mo pe koz separe la. Ou pa kapav sanze, ou pa kapav fer de sirkonskripsion vinn ansam la. Pa kapav. E ou kone, pli inportan ankor, dan Konstitision, li dir, kouma toultan mo'nn kritike dayer mwa, hein, li dir ki ena kat kominote dan Moris. Li dir dabor ena trwa. Ena Indou, ena Mizilman, ena Sinwa, Sino-Morisien. Lerla li dir si ou pa tom dan sa trwa la, lerla ou rant dan enn katriem panie ki apel popilasion zeneral. Bondie kone ki vedir sa, pa popilasion zeneral. Donk finalman, li vinn trwa plis enn, savedir kat. E li dir dan Konstitision, mem alepok la, avan lindepandans, ti ena bann akor avek Langleter. Li dir ki ninport ki sistem ki vote, ki Moris aksepte, li bizin ki sak konpozant sa bann kat kominote la reprezante dan parlman. Mo rapel mwa, an 67, Banwell dir exakteman lamem soz, li dir sak, se bann gro kominote sa, hein, ena ankor bann petet tipti. Me sa kat gro kominote la bizin kapav ena zot reprezantan dan parlman. Aster mo pou dir zot enn zafer ki zot pa pou kone kifwa. Mwa mo kone parski mo'nn fer boukou resers lor la. Dayer mo ti ekrir enn liv, enn ti memo lor reform elektoral. Sir Abdul Razak Mohammed, Li, lakoz li ena enn, li anxie, ki kapav personn dan sa kominote la eli, reprezante dan parlman, inn deza arive avan, me avan, fer atansion, pa ti ena sifraz iniversel, hein, kan sa ti arive. Pa ti ena okenn bouzman ti eli, me sa pa ti ena sifraz iniversel, donk pa kapav konpare. Me li, li ti dir, li le, li an faver enn rezis elektoral separe pou mizilman. Separe, totalman. Me, mo krwar, Sir Seewoosagur ti ena rezon, parski sa ti pou fer enn dezord extraordiner dan Moris. Ankor plis divizion partou la. Ou realize ki ti pou arive zordi la. Sakenn ti pou dimande la. SSR resi konvink li, ou bizin get sa background la, kifer sirkonskripsion nimero 2, 2, 3 koumsa. SSR konvink li ki bizin trouv enn lot sistem, me sa rezis elektoral separe la pou enn kominote, li pa bon ditou. E ou kone ki problem la la? Kifer problem la? Indou. Mo pe koz dapre, mo pe servi konstitision, mwa mo krwar dan Morisien, mwa, morisianis. Me la, dan sa ka la la. Indou, toultan pou ena eli. Popilasion zeneral, toultan pou ena eli. Se mizilman ki ena problem. Sinwa, lakoz li tipti e li eparpiye, li ena enn problem li osi. Me enn gro, enn kominote ki signifikatif, 16, 17% par la, mo krwar, li, li ena enn problem, li kapav pena okenn reprezantan eli la, si pena sa de sistem la. Se poukwa li enn konpromi, lerla finn dekoup bann rezon ki ou trouve, sirkonskripsion nimero 2, nimero 3, apre bann lezot rezon ki mo'nn dir ou, pou asire ki omwin tou bann major communities, kouma lakonstitision dir, gagn enn opportunity for fair and equal, fair representation. Ala background a sa problem la. E dan schedule konstitision, premie schedule osi dir ki bizin ena fair and adequate representation de sak konpozant de sa kat kominote ki li idantifie dan konstitision la. Seki ve dir, ou pa kapav nek vini dir, hein, koupe, transe, tir 20 000 laba, met 20 000 isi, tir 40 laba, met isi. Pa kapav. Pa kapav. Finn ena gerrymandering dan lepase, mwa mo rapel enn zafer. An 91, azout enn bon parti nimero 4 vinn dan nimero 5. Lerla mo trouv Anerood Jugnauth pe dir, mem Bérenger pe dir, be Ramgoolam mem pa pou eli dan nimero 5. Mwa, mo pa sant enn morisianis. Pa, mo pa realize ki zot pe dir. Mo, apre ki mo kone ki zot pe dir. Parski nou finn fer gerrymandering la. Erezman, zordi nou ena bann dimoun la ki pe travay an tout indepandans avek zot integrite. Ou pa kapav nek met tou anba lao. Ou kapav fer, e bizin fer bann azisteman de tanzantan. Ena sa, pou ena, mo sir pou ena ankor. Me ou pa kapav redwir le nonb de sirkonskripsion, ou pa kapav nek tire, li enn travay tire azoute, li enn travay delika, pa fasil. Mo ankor krwar, enn lokazion mo redir li, al get bien, dimoun pou trouve, kone, parfwa, ou ena tor, ena rezon tro boner. Dan politik, souvan li koumsa. Dimoun pou realize, dousman, dousman, seki nou ti propoze an 2014, reform elektoral ki nou ti propoze, ti pou fini ek kominalis totalman, ou pa ti ena pou dir sipa ou indou, mizilman, ou kretien, ou popilasion zeneral, ou sinwa, pa ti pou ena. Pa ti pou ena census, ki enn zafer danzere, extrememan danzere. Mwa, mo kont sa net, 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 refer enn census. E tou dimoun ti pou ena enn reprezantasion. E ti pou enn sistem pli zis. Ou vot, ou kone, par exanp, si ou tom dan lopozision pandan dezane, nou pran lexanp, mo kone, Rose-Hill. Ou vote, me kandida MMM ki eli. Lontan, hein? 2014, ti enn vag, nou pe koz an zeneral. Me ou vot pa konte finalman. Se poukwa enn ti doz de propozision, ti pou aziste sa bann problem la. Ou pa ti pou gagn tou sa problem la, me dousman, dousman, dimoun pou trouve ki nou ti ena rezon. E li fos pou dir, absoliman fos, ki Pravind Jugnauth li pe dir, be nou propoz mem zafer ki travay, se kanmem absoliman fos. Oubien li pa konpran nanye de nanye, oubien li de movez fwa, e li pe vinn koz manti. Ou enn ant le de, me li pa vre. Li pa vre ditou. Aster, avan mo termine, mo bizin pa kapav res trankil lor la, seki pe arive Beau Bassin Rose Hill, bann abitan Beau Bassin Rose Hill, ek zot proze tramwe. Ala ki arive, kan ou pa fer bann travay bien, nou, nou pran boukou letan. Nou amenn bann exper depi deor. Mo'nn amenn bann exper indepandan de Moris, de Singapour. E tou dimoun kone Singapour ki vedir. Mwa, personelman, mo'nn asiz dan bann reynion council, asiz bann reynion, dimoun ki fer sa, ki fer sa, ki fer pa sa, ki fer sa. E zot rod fer krwar, premie kou, zot dir, oh, proze metro leze, pa pou ena. Ti ek Premie Minis Lenn tou, rapel, Modi ji, ek zot move angle tou ladan. Me apre, kouma dir, zot sanze. E Pravind Jugnauth ti pe dir alepok, pe rod fer sa proze la akoz komision, be la kifer to'nn fer sa la, twa? Kifer to'nn swazir enn firm ki note, ki so nom figire dan Labank Mondial kom enn firm ki pa bizin donn li bann kontra internasional parski li koronpi? Kifer? Kifer twa to'nn swazir sa firm la mem? Explik mwa. Kifer pe galoupe vites, pe koup tou pie dan lari Vandermeersch la, exsepte enn pa'nn koupe? Ou kone ki lakaz pa'nn koupe. Tou pie bizin koupe apar enn. E seki inn arive la, zot rod fer bann travay pou montre swadizan li pou kout mwin ser. Get bien ki mo pe dir zot, ek tou seki pe arive la, ou pou trouve la, ki pri la pou vini final. Ou pou trouve oumem la. E nou ti pou fer enn lot proze, nou, en. Pa ti pou koup okenn pie dan Vandermeersch, mo kont bann zafer koup pie, sa ti Fogou la, li kapav dir ou. Enn pie mo pa les koupe, amwin oblize mem. E dezieman, pa pou arive seki pou arive, Quatre Bornes, ou pou gete ki pou arive la. Kan mo met sa, mo gete, me ou pou gete oumem la. Mo pa kone kouma pou fer sa, mwa, fransman. Mo kapav enn dokter, enn avoka, mo pa enn inzenier, me mo ena inpe common sense. Mo pa trouve kouma sa pou arive. Me nou a gete. Li ti pou kout, dapre sif nou pe gete la, en, mo pa konn, mo pa pe verifie. Telman koz manti, mo pa pe kone pa zot sif vre, pa vre la. Parski mo kone ki pe arive, pa krwar mo pa kone ki pe arive. Mo pa krwar mo pa pe kone la, ki manier eleksion pou fer, lot eleksion. Ki kantite kas pou servi, sa ki mo pe dir. Me nou proze ti pou lor, ou kone, ti pou ena bann beam, li ti pou lao, pa ti pou koup pie. Nou pa kapav met, nou pa kone ki manier lor la pou osi bann la ti ena rezon. Ki manier zot pou met sa omilie sime dan Quatre Bornes, en? Nou osi pe dir sa. Mo pa kapav dir ou. E seki la, zot pers enn tiyo. Mo'nn get Leader Lopozision so kestion yer dan parlman. PNQ. Zot ena bann teknolozi, kouma dir, kapav dir pa pena. Boda, mo panse, ou li pa kone li osi, oubien li pe koz manti. Ena bann teknolozi. Mo tou Duval inn dir li, be ena bann teknolozi. Enn sistem radar sa. Li dir, premie kou li dir, li pa dir, apre li dir, li gagn ti bout papie. Kikenn dir li, be non, zot pe servi tou bann nouvel teknolozi. Eski zot inn servi, ki zot pa'nn trouve ti ena enn tiyo? Dir mwa. E letan dir tou sa bann malpropte de waste water la inn sorti, rant dan lakaz dimoun, rant dan laboutik dimoun, pa pe kapav respire, Boda vinn trouv enn solision, li dir, bon, be pa fer nanye, nou vinn zot air fresheners, en. Ou realize ki sa ve dir? Li donn zot air fresheners. Leres ongoing. Me kanmem, li, tou Leader Lopozision dir li depoz so environmental impact, so proze, so rapor. Ki li pe rod fer? Li pa rod depoz rapor la, li. Li dir, atann, mo krwar mo tann li dir, se pa 93, se pa 96 paz. Li pou depoz enn summary. Be ki to problem, twa, si ena 96 paz? Nou, nou konn lir vit, nou. Hein? Lobligasion. Wi, to pa pe donn li net. Bizin donn li net. To problem, si li 96 paz, mwa ki bizin lir. Li inkrwayab. Li vinn dir, ena enn kominike sorti de minis de Lasante, Husnoo, dir bann abitan de Beau Bassin, Rose Hill, bizin bwar, bizin bwi dilo pou bwar. Bwi dilo. Aster li poz sa kestion la dan parlman, li dir, Boda reponn, wi. Apre li tourn ver Husnoo. Apre li dir koumsa, non, be enn prekosion sa. Non, ou tann sa kalite rezonnman la, ou? Ou enn prekosion, li pa enn prekosion. Zis laba, bizin bwar, pran prekosion. E mo trouv, alor, be tir li, li pena danze, be kifer to pa tir kominike la? Donk, ou trouve ki problem pena, zot pe kasiet bann laverite ek lapopilasion. Ou pa kapav tret ninport ki dimoun dan Moris, ninport dan ki kwin li ete. Li Morisien, li. Ou pa kapav tret dimoun dan ou pei, sipoze modern, pe fer modern la, tret bann dimoun koumsa la. Zot ankor pe asiz dan sa pie anter la, la, hein? Pou fer ou kone. Me ala sitiasion dan Moris. E mo trouv lider lopozision dir, eski zot inn teste pou karsinozenn? Bann sibstans, ena bann sibstans ki kapav donn ou enn kanser. Bodha, premie kou, pa reponn. Savedir, li pa kone, li pa lir so dosie. Apre sa, gagn enn ti bout papie, dir, wi, inn fer. Mo ti a kontan get rapor la, mwa. Pou ladrog sintetik, zot pa pe kapav teste dan Moris, zot pou teste pou kanser la, dapre ou? Dir mwa enn kou mem. Sa mi dir ou, kapav fer bourik manz laze dan Moris, hein? Kapav sa. Kapav fer bourik manz laze dan Moris. Parski sa zot kapav fer. Ala koman le proze tramway modern pou sanz lavi bann Morisien. Deza, bann dimoun dan Beau Bassin, bann dimoun dan Rose Hill pe pey lepo kase. Aster la, ou pou trouve, taler, Quatre Bornes, ou pou trouve ki pou arive. Parey, kone, Collendavelloo ti dir, pandan kanpagn, li pou donn dilo 24 lor 24, 7 lor 7. Ou kone pou Divali, bon parti dimoun pa'nn gagn dilo pou Divali la, pou Divali. Mwa, mo rapel kouma Premie Minis, mo fer sir mo koz ek Harry Bollok, mo koz ek plizier dimoun, mo fer enn komite dan mo biro pou fer sir ki ena bann fet relizie, dimoun bizin dilo, li pa enn sitiasion de toulezour, bizin fer sir. Mwa, mo pa kone, kan mo dir bann zafer koumsa, zot dir, be, ay, be bizin koumsa, ou pa kapav roul enn pei sinon. Mo rapel mwa dan enn fonksion, dan nimero 5, Devanand Guittoo ti ar mwa, laba dimoun pe dir mwa pa pe gagn dilo, la ti enn fet reliziez. Pa pe gagn dilo. Si mo pa tronpe, ti Maha Shivaratri. Pa pe gagn dilo. Pourtan, mo dir bizin fer sir gagn dilo. Mo rod dimoun ansarz, kot li ete, li pe lapes lor bato. Mo gagn letelefonn, mo dir li, to kit bato, to kit pwason, to rant la, la, hein? Sinon, to res dan lamer mem. Koumsa ki bizin roul enn pei. Pena okenn rezon pou dimoun pou Divali pa gagn dilo. Mwa, mo krwar li fer enn erer, mwa. Olie dir, li dir 24 lor 7, mo krwar li ti rod dir 7 lor 24. Li fer enn erer dan sa bann zafer la. Me pli vit sa gouvernman la ale, sa pei la kapav respire, papa. Enn ler de liberte. Avek bann konpetans ki bizin pou kapav zer sa pei la kouma bizin. Mo espere dimoun, mo kone dimoun pe realize zordi zour. Avek se kelke mo, sipoze mo enpe long, me mersi boukou. Si ena bann kestion, mo reponn avek plezir. Tomem, hein? Touzour tomem. Ale, dan levant. Mo pran so taler la, mo pran de angazman. Sa lalwa ki zot inn pase la, la, pou kontrol social media, aboli kouma mo rantre kom Premie Minis. Aboli. Sa mo dir zot kapav respire. Deziem zafer mo pou fer osi, sa osi mo pran angazman. Non selman nou pou aboli lalwa la, mo dir osi lor soz dayer, lor prezidan, vis-prezidans, mo pran lot angazman, le Freedom of Information Act pou pase. Mo pa dir dan le 100 premie zour, me li pou pase, li pou pase ase vit. Bizin Freedom of Information Act. Mo dakor ek sa, aster. Pran langazman, kwa. Langazman, mo pran langazman. Pran pos vis-prezidan la. Pos vis-prezidan. Mo ti pe dir trwa pos vis-premie minis. Wi. Express, non? Wi. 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 Me sa mo pe demande si pa nou ena enn minis de Islamic Affairs dan Moris, parski sa ki zot dir laba. Eski nou ena enn sheikh oubien enn esklav ki pe okip minis zafer islamik? Sa ki mo pe dir. E mo met Pravind Jugnauth o defi. Pran to responsabilite, olie to koze avan to kone, al fer enn lanket, ekrir bann otorite Dubai, dimann zot si pa vremem ena enn minis ki'nn dir li minis de Islamic Affairs, ki'nn dir bizin aret kouma pas lalwa dan Moris, aret Misie Shamin dan Dubai, Karim Bakas, non? Wi. E li bizin kone. Li enn sitwayin morisien, li bizin kone. E mo dir li fer son lanket, lerla vinn dir nou, kare kare, si pa finn ena okenn interferans avan pou fer aret li, apre, kan zot pe trouv ki tapaz pe leve isi, pou leve, pe leve, eski finn ena interferans apre osi, oubien avan? Si pa finn ena okenn interferans, vinn dir pa finn ena okenn interferans, ni avan, ni apre, ni pandan. E mo pe met li o defi vinn fer sa. Eski lalwa ICTA la ou Ki la, Gazette? Top FM. Eski ou pans pou fer enn soz konstitisionel koumsa, pou demann, pou objekte konstitisionalite set lwa? Mo panse pou ena dimoun ki pou fer li. Li ti a bon si enn dimoun ki ena locus pou fer li, ki deza konekte par sa. Sa preferab. Ena enn, dan Langleter, mo kone ena enn public interest, ou kapav lev enn public interest case, ninport ki sitwayin. Li pa telman, tan ki mo kone, pa telman kouran Moris. Me posibleman, li existe. Me sa meyer ou gagn dimoun ki ena locus, kouma ou mem. Fer ou pa fer li ou mem. Me sa, zisteman, lakoz ou zournalis mem, ou pe dir ou. Pena pou per, hein. Ou bizin per? Sa, ena dimoun fer kontribision, ha, mo sir. Wi. Lot kestion? Sorry, enn lot kestion. Wi. Lor sa sentencing la, ou pe dir ki bann mazistra pou kapav modifie Wi, wi, seki ekrir dan lalwa. Ki ase etranz, me, Li plis ki etranz. Attorney General pou kapav, Lexecutive pou kapav, ou pe dir kapav inflians sans. Me seki lalwa dir, li pou desid sentencing policy, ki lontan ti sef ziz zidisier ki fer sa. Zame mo'nn tande enn Attorney General ki pou desid sentencing policy. Dayer, mo'nn donn ou enn lexanp de Langleter, kan mwa mo ti pe aprann lalwa dan Langleter, o LSE. Ou panse, par exanp, enn lexanp, si zot Pravind Jugnauth kondane Zanvie, li al dan prizon, bann la kapav sanz sentencing. Non, non, non. Sa, li pa sa. Sa inn fini pase dan lakour, sa. Li al dan Privy Council laba la. Li pa isi la. Wi. E mo remarke se dernie tan, malgre ki eleksion zeneral pankor prononse ofisielman, le gouvernman li deza an kanpagn, e li ena E li pe depans boukou kas. Ena boukou kas, ena laparey Leta, ena televizion. E li pe servi. Travay partou, panse. E lakwizinn pe met tou dimoun dan tou institision, inkli dan Electoral Supervisory Commission, dan Electoral Boundaries Commission. Ou realize ki sa ve dir? Wi, mo ti dir, riptir, eski ou panse Parti Travayis bizin revwar so stratezi kanpagn, li pou pli difisil? Non, non, non. Kanpagn elektoral, okenn komandan dan lager pou dir ou ki mo stratezi ete. Sa, mo pena okenn lintansion dir ou mo stratezi, hein. Li difisil, nou ena bann difikilte devan nou. Tou nou lamone bloke zordi. Ki li dan labank, osi bloke. Nou pena finans, tou freeze. Pou pey bann travayer, nou gagn difikilte la, aktielman la. E donk sa, bon, ou stratezi. Me riptir di sistem, parski pa pou kapav kontign mem sistem, nou pou gagn mem rezilta. Mo pa le asize pou 5 an Premie Minis, apre dir, "O, be, mo'nn fer mo best." Non. Mo le absoliman ena bann sanzman an profonder dan Moris, pou ki sa ti dimoun la, sa dimoun mwayin la, li osi kapav gagn akse a tou bann fasilite ki gagn dan Moris. Pa zis enn group. Me ou kontan kanmem ki kanpagn la pou pli difisil avek lasitiasion aktiel? Ou kone, mo bizin dir ou enn zafer. Mo papa ti dir sa enn zour. Ou kapav fer seki li le. Kan dimoun inn fini met dan so latet e li finn plin, li finn trouv danze la, ki zot bizin pe trouve la. Be nou gete, se pa larzan ki fer eleksion. Si larzan ti fer eleksion, nou pa ti pou gagn lindepandans. Kisannla ki ti ena larzan ki ti pe mete kont lindepandans? Kisannla ki ti ena larzan alepok? Be nou pa ti gagn lindepandans. Parti Travayis zame ti pou vinn o pouvwar. An se ki konsern reform elektoral, Parti Travayis touzour mintenir ki li pa fer okenn propozision. Me non, nou mintenir ki nou fer propozision 2014. Ou bizin lir, ou pa'nn lir liv la, mo sipoze. Me li mem, mem propozision ki nou pe fer. Okenn nanye pa'nn sanze la. Mem propozision, nou ti met so tit, mo krwar, Modernizing the Electoral System. The Electoral System. Enn dokiman bien reserse sa, hein. Nou al rod bann dokiman Langleter, Kew Gardens, lot, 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 avan mo fer sa dokiman la. E mwa, mo lir bann dokiman la an personn. E mo konn bann kiksoz, parski mo ti viv dan lakaz Sir Seewoosagur la. Mo kone, par exanp, boukou dimoun pa pou kone ki ti ena enn deal pou enn konpromi pou pa gagn sa rezis elektoral separe la. Kifer, par exanp, komiser de polis enn pos konstitisionel dan Moris, dan bann lezot pei Commonwealth, li pa enn pozision konstitisionel. Kifer isi koumsa? Tousala enn pake zistwar. Donk, mem propozision ki nou fer la, nou pe refer li. Nanye pa'nn sanze. E kouma mo dir taler la, dimoun pou realize, kouma letan pe pase, dimoun pou realize ki se nou propozision ki meyer solision pou Moris, hein. Nou pale, nou pale, ok. Nou pa kapav pli rwayalis, nou. Me selman se sa la meyer solision. Ok. Me natirelman, mo trouv lot zour la, kouma dir, enn ti foto. Kone, Moris bizin konpran. Ou kone, mo dir sa lot zour la. Avan lindepandans, ti ena enn kanpagn extremman agresiv kont Parti Travayis. Parti Travayis enn kote, PMSD lot kote. Ti ena Jules Koenig, ti ena Gaëtan Duval, ti ena Devienne, ti ena Leichning, ti ena Rivet. Tou sa bann dimoun la ti adverser politik. Lager lor bann lide. Me mo'nn rans trouv zot ansam pe asize ek Sir Seewoosagur, Sir Abdul Razack Mohamed, Harold Walter, et cetera, Guy Forget. Apre parlman, pe dine, zot pe koze kouma kat kamarad pe koze. Ti pe frekante. Zot pa ti bann ennmi politik, se enn kiltir sa. Ou ena kiltir, ou pena kiltir. Zordi nou ena bann dimoun ki bann inkilt. Pena okenn kiltir sa, hein. Mo kapav donn ou lexanp, lexanp sa. Me, donk, mo'nn al dan enn fonksion kot bann lezot manm de lopozision ti invite, mo'nn prezan, mo pa kapav, mo pa pou koz ar zot, mo konn zot. Bann relasion sivilize, se sa. Me Parti Travayis pe mintenir sa pozision la. Ok. Ok, mersi boukou. Mersi.